Roumanie. 4 jours en compagnie d'un pissenlit heureux. Un matin blême, 40 degrés à l'ombre. On avait annoncé une canicule. Le ciel avait soif. Mon âme aussi. Sur le quai d'une gare, j'ai rencontré un pissenlit heureux. Mais pas comme les autres. Pas du même bonheur. Tout doux, mais collant aussi. Ce pissenlit ne m'a plus jamais lâché. À la sortie de la gare, je me suis acheté un covrigi à 2 sous, qui valait des millions. Le pissenlit m'a chuchoté à l'oreille. J'ai mangé un covrigi, puis 2, puis 3. Le soleil m'a épuisé. J'ai évacué mon âme assoiffée vers le parc le plus proche. Jamais le son des baleines n'a été plus élégant, jamais la poussière des parcs plus légère. Plus légère qu'un pissenlit. Ce pissenlit collant mais tout doux et accueillant. Le pissenlit m'a suivi. Partout, mais nulle part. Je ne savais où aller dans la ville du silence. Le silence faisait chanter les églises, chemins étroits et bougies tristes à l'unisson. Un jour, puis 2. Rien ne se passait, mais tout était joie. Le pissenlit était toujours là, collant jusqu'au bout des doigts. Le 3e jour, mon cœur a ressuscité. Un billet aller-retour pour Brassov. Brassov ou Brashov, peu importe. Le pissenlit était vexé. Je lui avais réservé une place en 2e classe. Il aurait probablement préféré profiter de l'air conditionné au bord du train. Mais quand il m'a vu sortir, il s'est calmé. Des gloires et des larmes furent sa récompense quand il m'a vu bleu comme une pomme qui gèle dans un frigidaire qui voyage du Congo jusqu'en Belgique. Ce mai faceți foarte bine, merci, si voi. On dirait du français sud-italien. Des montagnes et des maisons en couleur. Tout est si calme, tout est si beau. Transporté en frigidaire ambulant, je voyais le pissenlit sourire d'un regard malin. Le 4e jour, tout a pris sens. L'arc de triomphe absurde est devenu original. Le Passaggio Olma Cavella Rosa s'est fait unique au monde. Et le grand café de Van Gogh nous a servi des quarts de verre de jus d'orange. Le pissenlit s'est plaint, mais il avait raison. Le taxi est là, jaune et angoissant. Le pissenlit avait fait sa valise. Mais le chauffeur n'a pas voulu le laisser entrer. La bagnole roulait. J'ai regardé en arrière et j'ai vu le pissenlit pleurer. Moi aussi, je n'avais pas pris son adresse. Minuit 50, l'avion s'est envolé. Assis côté hublot, j'ai revu le pissenlit danser de joie. Il était toujours là, collant, mais élégant.
Il faisait noir. La nuit avait soif. Mon âme aussi.